Kaje gari ko speed seno tana ne duru. Ena ho ko jete torok ta seno tana speed. Endo na china chilike robo ne duru ini marang marang gari ko pundi pundi jenge jenge seno tana. Endo do na torok taring seno mente. Endo pijuri mayo bangai de su uru kada tana. Nin tar guna ni jagara mente na jar do kaji be na endo na sing tana ri chaba kiri nin basing kanji ente. Asu be ne tabo. Speed marang marang asu ko lena. Endo jukai. Ente kanjo de endo na deki atu pe kore nam li. Iya, aling ge. Oh, aling ne, apa, apa, aku nani sentana ona. Ba ta aling seno tana, porob ta aling seno mente. Oh, neki porob ta aling porob seno ge. Iya, ita ge aling seno. Aling seno aling asu ente, men kaling huju dir na tai kina. Oh, ente nasu ko sab len. Ne, dera na barsing chikan nama tiya roga ko nam keling, speed, kaur roga ko china ko nam keling, endo, ina ko speed roga ko nam keling na. Ola ter medical ateling jolen na beko. Uno kabet pun runa sire joko yo. Pun do na kajil ka jina asu tena kang kang tena merke do pun re do na kajil. Uru ya, uru uru te. Aling aben uru te kering goso chabai na saben. Ente ne ona deki pro ria ko naling kaji tu bina mente. Ne dera le seno mente ge na da koli dipile tu li ente li seno mente or bor. Oh. Ente na aben sina? Iya. Ente inka kore ke terombe betao. Ina guna aling na na ne kaling ilal na ke benda na hasul na kaling na et kaling uru na ke bina. Bo kitling uru na spray na mente ai nya je. Ber badam ko je ka phir je ko bondor na na. Endo senwa do porob ta. Endo na da oka ben seno? Da ta aling seno ta ben seno, da do kun ta ben pile. Nan pali dikula, nan tar kumu mina. Oh, ni mi sani re? Iya, ini sani re, kumu to bai kede. Ina kora na, ona horbor tani ju tana rasi kore mi de bel kali no be kiya mente na ling ju na na. Endo aling uling horbor akana na do. O ho, ina porob ta ling senoa mente ge. Na da do kabu dipile bando inka kote re senoa do na, ne kajir ka na paru bari tu bando. Aben nel ker do aling do mendo na kajir ka pijiri abena lutum chilike inka ge ben nel rena do aling jatare bage tu ben ko kara sarna ling. Abena chanam chanam tege aling do samai ye roko ko lika hereda bari sanang ling. Inam do aben tar ge ling bir ben tana. China ko ben jagar tana mar anjano ge jagar ling ben mar res pida aben. Tar en bu bepeta do. Aben judia panam buji rege le senoa mente. Aben judia panam ko re tana in janga roga tan ol ke rege chabaina aben udu tege sama kan kor tan kan roga ko nam chaba kiding. Ina ge anya apa do mene chana do kan roga ko babu nam chaba kiding sena maju anta genda ko rapa ke ko jom ko me ante kan. Ini sena do genda ko apa rapa ko di bugino ante indi tana ho ina do bugino iya torang ante kan. Gyan do nama apa? Iya. Endo ne hola do ling nam tara na ne roja porob riya endo chana do jam kete pijiri mai jete ling biter den gari kote ling agu ju iya mente na ne elo na ling sen tana na benta dili kule tu na ling mente ana. Dili tu na ling gapa kore ona ling huju mente ona. Ina mente ling biter na ben china ko mene tana gapa ko na bu baiye na sutun porob riya ko mente akaji. O, senoa bu do. Kage do bugil ke ben kaji ling na acha. Seno giya bu. Musim musim tana bar sin tana aben udu kote roga ko ka roga ko ja roga ko ke na na tana. Senoa bu. Iya na kaji kar do ne spray marang marang gari ko ma seno tan giya. Ne porob ta ko. Esu rang ta tan giya ante ke abu esu rang saling ten giya ling aben seno tan lagi taling esu udu. Seno ling men mener tana esu ling rang seno ana. Seno giya bu gapa ko bu senoa do. Gapa ben mene tana men na torang ango chilike ori ina ko kaling udu di tana ori. Na gapa ben sen giya? Iya. Kaben chakad ling cha? Kaling chakad. Chakad ken re ben? Kaling chakad. Chakad keling de mena su yo keling karna do. Ne ne dra abena lagi ne lagi jajar na kan jare rasa ling ke mente. Te meram ko gupi tene mente rasa ling ten chibano. Rasa ben tana ling. Ite do meram ko gupi tene che na do. Kaling rasa. Ya man ko te kaben rasa ling de ke ja kor keling do na. Kore be dogo ena. Ya, desi ko ben daba ka. Bage atuli te desi ko ben daba ka, en ko ling dogo iba kana banda. Desi ko ling dogo iba kana banda, aro ge esi kiri ni adar na. To senoa do gapa ko. Chimi teng ben hujue? Dikhe nikan seta ayub kore ge seno tea thik, jete ekal re do ka seno sana acha. Iya, esba ni dera ko boro bana tara ko menia. Iya, ji jepa rumul leka ko ru tere ko menia. Ponosa rapa hai hai ko men geya. Uli kuta jom kere japid men leka ko ru tere. Acha, mare endo inka geling jagar bena. Endo wa apa ona ling sen ke ona mid bel kare rasi kuling nube kida ona endo. Da ge banu'a na to juri apa no kuju suka na turo na tadara na da nyike te seno ale mente na. Acha, acha. Acha, mare endo sen ke ben, mare aling one endo ling kaji tu ben tana gapa seta kore sen ke ben. Iya. Acha, thik mena. Acha, mare.